Ассаламу алейкум, доброе утро, друзья. Я сейчас нахожусь в Лидии, это стройка номер 6. Значит, я нахожусь, где будет магазин. Снизу, вы все знаете, будет магазин, а сверху уже пойдут ваши квартиры. Значит, ополовку устанавливают, ребята. Кстати, я сегодня в воскресенье выехал, чтобы поснимать видео о стройках. И также о новой стройке, где 1 плюс 1 будет. Та стройка уже на 60% выполнена. Ну, а об этом потом, попозже. Значит, но сегодня нету солнца, друзья. Сегодня погода пасмурная. Но я все-таки решил все равно сделать как бы видео. Если получится, если дождь не пойдет, буду снимать. Так как вы покупаете здесь квартиры, мы все стараемся, кто снимаем видео, снимать в солнечную погоду, чтобы было красивее и более видно, и море тогда хорошо видно. Но, значит, нужно, я думаю, что можно и снять пасмурную погоду, потому что, так как вы покупаете здесь квартиры, вы имеете полное право видеть все красоты природы, да? Опа! Так, здесь грязно. А, кстати, друзья, вот асфальт новый ложат, бордюры делают, видите? Прямо перед нашей стройкой, прям как на заказ получается. И вот эта прямая дорога на море будет, друзья. Вон там одна пальма стоит, видите? Вот уже за ней, считайте, море. Ребята, чай пьют. Этот комплекс тоже вы все знаете, Батыякасы. А здесь у нас строится Лидия, друзья. Ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла. طعم الدنيا تغير, فرحة قلبي بتكبر, وبطلتك بتغير, ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على قلبي. Так, друзья, я, короче, здесь достоялся, досиделся и солнышко дождался, короче, солнце вышло у нас. Ну, я шучу, прошло пару дней, просто сейчас смонтирую для вас ролик, и вы будете смотреть так, что и пасмурно, и солнечно. Вот солнышко. Ну, а вот Лидия уже вышла на первый турецкий этаж, смотрите. Ох, друзья, как хорошо, солнце. Честно сказать, я соскучился за солнцем. А вот, смотрите, значит, у нас пошел первый турецкий этаж, друзья. Так. Вот, ребята, сейчас работают полным ходом. Ну и самое главное, друзья, выйти с котлована, как бы, на уровень земли. После того, как ты прошел уже на и вышел на первый турецкий этаж, там уже дальше ополовки не меняются, те же самые ополовки ставятся. Поэтому раз-раз-раз, и быстро мы пойдем наверх. Ну, дай бог, иншаллах. Значит, я думаю, что также по времени мы, может быть, на месте еще и раньше закончим стройку. Будете наблюдать. Ну, а это вот солнечный прекрасный день сегодня. Там Баладия работает, бордюры ставят. Смотрите, кстати, вот я вам покажу сейчас. Смотрите, прямо вот так вот асфальт до моря будет. Вот уже бордюрчики готовые. Вот. А здесь наша красавица Лидия будет стоять. Ну все, так я помаленьку вам закидываю информацию, чтобы вы не скучали. Все, шестая стройка. Всем привет, ассаламу алейкум. Султан на связи. Ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла. طعم الدنيا تغير, فرحة قلبي بتكبر, وبطلتك بتغير,
ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان. رمضان ده حياتي شمع على مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي شمع على مماتي، يا رب دعاتي تقبل عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرش ورود. رمضان بحياتي شمع على مماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا النعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي حلى أوقاتي، يا ربي صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي، زي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي رمضان ده شمع على مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرش ورود. رمضان ده حياتي شمع على مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة. لا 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 لا. طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان. رمضان ده حياتي شمع على مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي شمع على مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرش ورود. La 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 la.
رمضان ده حياتي شمع على مماتي يا ربي دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا النعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا ربي صلاتي تقبلها عطول ما أحلى حجابي جمل أوقاتي زي صحباتي عايزين عطول رمضان ده حياتي رمضان ده شمال مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود رمضان ده حياتي شمال مماتي يا رب دعاتي لا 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 طعم الدنيا تغير فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير ما أحلك يا رمضان أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان رمضان ده حياتي شمع على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها عطول ما أحلى حجابي جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول رمضان ده حياتي